Cerita ini berlaku ketika saya di tingkatan 3. Ketika itu saya sangat aktif dengan aktiviti sekolah. Disebabkan saya memang suka aktiviti yang dibuat di luar sekolah, seperti berkemah, jungle trekking, buat pondok sekolah, melukis mural, dan aktiviti kebudayaan di sekolah tersebut. Ramai cikgu-cikgu suka penglibatan saya, sebab saya sangat committed dan saya boleh mempengaruhi ramai rakan-rakan sekolah untuk melibatkan diri dalam apa-apa program pun. Satu hari, seorang cikgu mencari saya untuk membantu di perpustakaan sekolah. Disebabkan katanya perpustakaan sekolah tidak mempunyai pustakawan di sidang petang. Disebabkan saya pelajar sidang pagi, maka sesuailah katanya saya bertugas di waktu sidang petang. Memandangkan begitu, saya pun bersetuju. Dalam pikiran saya, sambil menjaga perpustakaan, mudahlah bagi saya untuk membuat kerja rumah di situ. Maka bermulalah saya menjadi pustakawan dan diagihkan tugas pada setiap Kamis petang. 3 minggu sudah berlalu bertugas sebagai pustakawan, maka bertambah ramailah kawan-kawan baru di sidang petang. Dan ketika setiap kali saya bertugas, adalah seorang perempuan yang rajin menelaah setiap petang Kamis, dan dia selalu akan meminjam sebuah buku. Orangnya simple dan suka memakai baju kurung dengan rambut yang panjang dan dibiarkan tanpa diikat. Senyumannya manis dan sopan sekali. Suatu hari seperti biasa, di waktu petang Kamis adalah giliran saya untuk bertugas. Sudah pasti saya menanti pelajar berambut panjang itu. Dan kali ini saya berniat untuk menegur dan berkenalan dengannya. Sambil menunggu, saya pun menyusun buku-buku ke dalam rak. Namun ada satu buku saya sengaja meletakkannya di atas kaunter khas untuk pelajar perempuan tersebut. Sudah 2 jam saya bertugas. Perempuan itu tidak muncul seperti biasa. Saya coba mencari ke meja yang selalu tempat dia menelaah, tapi malangnya tidak ada. Maka saya beranggapan mungkin hari ini dia tidak datang. Tepat jam 5 petang, maka habis sudah waktu saya bertugas. Ternyata memang pelajar perempuan tersebut tidak datang hari ini. Namun keesokan harinya semasa di sekolah, saya coba mencarinya. Saya coba datang awal ke sekolah, tidak seperti biasa, dan menunggu di kantin sekolah bersama dengan sahabat-sahabat kelas saya. Berkumpul
Namun mata saya sentiasa melihat ke arah pagar sekolah. Tapi sesekali ada terlepas juga disebabkan melayan karena kawan-kawan yang bercerita kosong. Tidak lama kemudian lonceng sekolah berbunyi, tanda masuk kelas sudah pun tiba. Kami bergegas masuk ke kelas masing-masing. Sambil mata saya coba mencari dari kelas ke kelas sepanjang perjalanan ke kelas saya sendiri. Agak kecewa sebab tidak menemui orang yang dicari. Waktu kelas sudah bermula. Dari subjek pertama sampai waktu rehat, saya masih berpikir macam mana nak cari pelajar perempuan itu. Kelasnya yang mana satu? Baru saya teringat kad peminjaman buku di perpustakaan. Sekarang saya yakin akan dapat mencarinya. Sebelum habis waktu rehat, saya terus ke perpustakaan dan meminta bantuan rakan di kaunter untuk mencari kad pinjamannya. Sekali lagi merasa kecewa sebab saya tidak tahu namanya, maka tidaklah dapat mencari kad perpustakaan pelajar tersebut. Dengan rasa kecewa, saya pun berjalan perlahan-lahan masuk ke kelas saya. Sambil itu, mata saya tidak berhenti menjenguk satu kelas demi satu kelas, sehinggalah sampai ke kelas saya sendiri. 15 menit lagi sidang pagi akan habis. Saya merancang akan keluar secepat mungkin dan akan menunggu di depan pagar sekolah. Kali ini saya tidak melayan sangat kawan-kawan, tetapi lebih fokus dengan tujuan saya sebenar. Dengan kesesakan pelajar di sidang pagi keluar dan pelajar sidang petang masuk sekolah, saya langsung tidak nampak pelajar perempuan tersebut. Sehinggalah pagar sekolah ditutup. Dengan perasaan yang tidak puas hati, saya terpaksa pulang dengan banyak persoalan yang bermain di pikiran. Malam itu sebelum tidur, saya teringat-ingat pelajar tersebut sehinggalah mata saya terlelap. Dengan harapan masa akan cepat berlalu. Tidak sabar menunggu hari Isnin depan.